Biyag ti tao. Nasaysaya at lang awan mabangunan ti anak ko nga amanan. No kastumatlakan ka amanan nga lilaw. Eva, please. Anak kumot ni baby. Adamot karbangakin kwa na. Lading itak, Fred. Ngamdi ka pa'y lamaawat ita. Isa pang asim. Pumanaw ka kuman. Nay, apay mo't nga yakas jay tim. Bagbagam iti ama ti anak mo, anak ka. Nasakit lang amin tinakam ko. Aging ka ita. Nasakit tinakam ko, nana. Eva, anak ko, kasapulam ni Fred. Kasapulam ti tulong na para itiimpas nga imaw. Jak pagtatak ko ng daan nyaman nga ijaya na atulong, nanang. Kabailak nga isakat ti panagbiag mi nga gina. Nga uray awan day dya alalaki. Eva, nasaysaya at lang imulak iti panunot ti anak kon anatay. Ngam ti ibagak asibibiyag ti ama na. Ngam saan mi metla mabukodan. Tadakat nga rod pamilya na. Adda pamilya na akainagaw mi kankwana, nana. apay nga ipaidam mo iti apukok ti ama na. Madi ati kasta. Nagasat ka lata. Tauray no kasjay ti naramid ni Fred ken ka. Madlaw nga interesado pa'y laeng iti anak na ken ka. Basta, nasakit pa'y laeng tinakam kong aging gaita. Diyak pa'y la nakasagana amang yamamukan kwa na iti anak mi, nana. Naggapuam, Fred. Naggapuak iti balay da Eva. Napanak nang tad iti allowance sa anak ko ken kwa na. Ala, samrekan. Amangan no adamanen sa bali nga aramiden yo iti dayjay nga Eva. Amangan no maadyan tumanen ti anak yo. Ha? Anya kalaki din aya. Di ka man ngamin nagpampanunot iti saan anasayaat. Awan ti madingar aramidag. Nalpasin ti amin kada kami ken ni Eva. Nagbaliw akon, bakit? Nagbabawya akon ti inaramid ko. Jakton ulitin dayjay. Rumbang laad di mon ulitin. Tano agaramid kapay iti jak magustuhan. Ha? Nasaysaya at la mawatak-watakan ti pamilya tayo. Ne, saan na? Di ka kung magsasaw iti kasta, bakit? Patpatgan kayo kan ni John niya. Jak kayat amarak-rak ti pamilya tayo, Helen. No kasta nga rod, agbalbaliw kan amay mimpinsan, Fred. John niya anak, napagsaritaan min iti inam daytoy. Kit napagnumuan mi, ama sapol ama amam ti maipapan iti daytoy abanag, anak ko. Ha? Anya dayta, daddy? Ay, adda kabsat mo iti sabali a babae, anak ko. Adan panunot mo. Kat patsik a maawatam ti kayat asawan ti naibagak. Kat kayat ko ti agkid daw iti pamakawan ken ka. Saan lang iti inam ti pagkidawak iti pamakawan. Isu apakawan nendak ko ma. Daddy. Nagbabawya akong day di nga inaramit ko. Isu apakawan nendak ko ma. Helen, ipakadak ko mati ipapan ko iti balay da Eva. Ha? Mapanak ita-itian ti anak ko. Tainak ikan ti allowance na. Kastalatan ti aramidam. Tunggal agsweldo ka, jay anak mo iti ruwar ti priority. Helen, da kayo kinidyon niya ti priority. Maawatam ko mamay, no ikak iti suporta ti anak ko. Ibagam man ti agpaiso, Fred. Adda ka di pa'y panagayat mo iti ina ti anak mo? Awan Apolos, Helen. Sikalaan ti linaon ti puso. No kasta nga rod. Sardo nga mo ti mapampan iti balay ti kabit mo. Masaksakta nakiti kasta nga aramidam. Nidindin nga anak ko ti makagapo. No apay mapanak ijay. Makamo ka! Umay ko ikan iti allowance ti anak ta, Eva. Sige. Yawat mo dito ayan tiri daw. Di kan sumrak. Taamangan numakita na kati anak ko. Eva, manon atawon ti napalabas akas Twitter aramida.
Kanayon mo nga ilamang ti anak ta kanyak. Kaano ka di nga yamamom kanyak ni Dinding? Saan pa'y nga itati umno akan nito, friend? Ala, yawat mo ti kwarta ta pumanaw kan. Pang-aasim. Sige. Adtoy, Eva. Agyaman ak. Ala, pumanaw kan. Dakulan ti apo ko, Eva. Wan nga rod, nanang. Nagbiita naglabas ti aldaw. Ang maging gaita, di mo pa inyam amukan kuana ni Fred nga mana. Pudno nga umumay dito'y balay, amang mangted iti allowance ti apo ko. Ang di mo mo't mayasidag ti anak mo kan kuana. Saan siguro nakasapulan day tanana? Anak ko, dumakdakalan ti anak mo. Intun addan na kam na, sigurado. Sa pulan nantaw, ti kinasi asino ti amana. Naglaka ti solusyon day tananang. Di ibagak to anatayon. Na, anya mo tenti kasta nga ibagbagam anak ko. Ay matiti-kastaan. Kita man ti inaramid ko ken ka. Jak impaidam ti amam ken ka. Naam-amom ti amam. Nga oray saan kayaw ang nakapagdan na itinapaot. Ta, adda ka nga rudmot sa balay a pamilya na. Oh, nanang. Eva, anak ko, puna sa munday ta aguram ka ni Fred. Di ka agimula iti sakit tinakam. Tasikan tumot laeng ti marigatan. Naimbag nga oras mo, Pilar. Oh, ay nakalagip ka mait dulpaw. Pasensya kan, no itaaklamanan nga umay. Di ka madanakan. Tanairwa makang. Iya makidisiksigaan ti yumay mo atun pa. Lumay ka, salamat. Ngamlo saan, ayos lat ta kanyak. Total, narwam kami iti anak ko. Malala, sumrikan dun po. Agyaman na, Pilar. Kumusta mo't tandag iti agina? Ay, kumayat lang kamit Kaasin apo Diyos, nasalun at dalata nga agpadbada. Kahit sarsarong karan mo't lakad niya amat ti apo ko ta? Kumay, saan nga agsarday amang mangtad iti tulong na kadagiti agina? Rumbang laang Putot na nga raw, di suportaran na. Itad na amay na masapol ti anak ta. Fred, ala amon ti putot mo itirwan. Ta dito'y balayan ti pagnaidan na. Ha? Tapno awanan ti rason ti ipapan mo ijay. Amo ka? Pagpampambar mo ti anak mo. Ngam, kinapudno na. Jay kabit mo ti sarsarong karami jay. Sana po no dayta, Helen. Amon, Fred. Masaksakitanak iti ar-aramidam. Ti kanayon nga isasarong karmo iti balay ti kabit mo idi. Helen, amo ti Diyos. Awan madingar aramida. Dandanin to pa'y di na kon kahit akasarita ni Eva. Pudno amap mapanak iti balay da. Ngam apagbiitak la ijay. Sa anak ang makapagbayag ijay. Tapapapanawon na kadagos ni Eva. Ay basta, aramidam timbagak. No kayat nati makaadal, agnaid ditoy. Ngam, no di na kayat. Sorry. Ngam talaga adikan palubusan na makisinarak iti anak mo. Anya? Jack umanugot, Fred. Apay ko mga itid ko ti anak ko kan ka. Eva, Jack kahit may sardang ti panangtid ko iti suporta iti anak ko. Imbagak matkin kan ti kondisyon ti asawak. Saan ka pilpilitan namang tadi ti suporta ti anak ko, Fred? Kabaala ka suportaran ti anak ko nga uray awan ka. Eva, kayat ko lang maipaayan iti napinta sa masakbayan ti anak ta. Uray agsublin tumod la iti sidong mo. Apaman ang makalpas iti panagadal na. Di mo tagibasitan ti kabaala, Fred?
Ureawan ka, mapagadal ko ni Dindin. Ulitak, jak pagtatak ko nantan yaman na may tulong mo kan kwa na. Iso adinak but-but-ngan. Nanang, apaya ka na yun nga umay dito'y balay ni Tata Fred. Asino ka din ni Tata Fred iti biyagyo. Nakautang kanyak day dya tao. Di na ngamin maigulpi abayadan ti utang na. Iso nga installment ti pampamayaan na. Ay, isumatla ka na yun ko makita nga da ito na kwarta kada kayo, Nanang. Wana, tay darom ko no saan nga agbayad. Ha? Kan di mo asasit kan da dya tao No umay dito balay. Tamang ano niya ti aramidan na kan ka. Ha? Apay, Nanang, dakas ka di da dya tao? Saan ba't kit di basta, awan ngamin pa nagtalak ko iti day dya tao. Tilmo naman ti pride mo, anak ko. Di ka nagpatangkain. Taagdadatamait nga awan mabalinta. Makilablaba na kalaan, anak ko. Awan permanente at trabaho. Kasanuntulaang ni Dindain. Agsakripisyo tapay laang, anak ko. Haganos ta, nga uray mayadayo ni Dindin kadata. Ta para mutlaang iti pagsayaatan na dayta. Aga brodak nanang. Tapno maisakad ko ti panagbiag ta anak ko. Aniya, Ika gumahak ti maka-abroad. kahit anyat aramatom ngay akwarta, anak ko. Ni tatang, agpatulong akan kwa na. Masapol ang maka-abroadak. Sakbay ang agiskwela ni Dindin. Isungasit kak ni tatang. Barang adda maitulong na kanyak. Sige, anak ko. Tulungan ka. Ikan ka iti kwarta nga aramatem nga agabroad. Pasensya kayon tatang ha. Awan anyaman na. Pagrebengak timang tulong ken ka. Tanak kakit nga rod. Adda urnong ko. Daig ikandak dagiti kakabsat mo iti kwarta. Nga ure addan kabukbukudan da a pamilya. Dayjay taon ti aramatem nga agabroad. No talaga adisidido ka amang guide iti balasiw ta. Kaano nga umay tikabsat ko, daddy? Di yung matlayawid dito yan. Kaya't kun makita kan mamaam mo. Saan apalubusan ti inana, anak ko? Ha? Ngam di ka madanagan. Patsik ang makapanunot tumot lang ni Eva. Barang umanugot tumot lang isang petkon dito balay ti kabsat mo. Anak, kumusta mo't nga iti panag-apply mo para abroad? Madaman ti panang ipagnakiti papeles ko, nanang. Patsya ka maka-abroad kadagos. Tadan kwartang aramatek. Ay, talaga disidido ka nga abroad, anak ko. Nanang. Iso ada kayo pa ila ti makaamu iti anak ko Uray tadakkelan. Mabalin ko na panawan. Anak, kahit sapay lako mga road, tanapintas to ti agbalinagasat mo iti balasiw tao, anak ko. Wan nga rod, nanang. Para iti anak ko tiya adayok. Kaya't ko nga isaganaan iti napinta sa masakbayan. Kaya't ko nga ipakita ka ni Fred. Akabaulak nga isakad ti panagbiag tayo iti anak ko. Nga uray saan amang ted iti tulong, wenno suporta. Umahayak man, anak ko. Nasayatan da kayo, tatang. Apay, Pakawanan da ko, ma. Diyak nagayatan da ito Ngam na peke ak. Fake recruiter tinang recruit kanyak. Na peke ak, tatang. Anya. Kahit kasano nga ruday tan. Awanan. Intarayan na kami ti recruiter. Ado kami analuko. Eva. Intaray nanti kwarta.
Iso pa ka mo nanda ko, ma. Tsak na kaya tanday dyan na pasamak. Oo na yan. Kahit anya nga ron ngay. Uray ongtan ka. Uwino sidiren ka. Nalpasan na napiki ka. Kahit kasano nga rudahin na nakaw. Anya ti planom itan. Unay mo't laki din na ya. Tigas-gasat niya anak ta. Hapay ngay. Agmamalas mo't tayo. Ay. Saan? Di mo sa ti kasta dulpag. Saan nga agmamalas day anak ta? Anyakan sa. Lalabay. Saan pa ya panawain tapno umadayo ni Eva? So pag-aasim ka diya. Tadi mo kumamag sasawon ti kasta ka ni Eva. Saan nga agmamalas ni Eva? Lawatam. Ay, pasensyakan di timbagak. Kaasim ay. Kasanungatan ngay. Pagtrabahuan namanan ngay. Din, anak. Agsardan ka pa lang agiskwela. Tagor nung tapay, Juan. Saan kan akabaulan a pagadalan iti kolehyo? Agpatingga ka pa lang iti high school. Tano makaurnungak to. Ituloy mo to ti agiskwela. Sige nanang. Nuday tati ko na yun. Agsardengak pa'y lang arod. No kayat mo ang makaadal ta anak mo, Eva. Tilmunam ti pride mo. Denggan na kumamit anak ko. Daytoyen ti tsempaw, aya asidag mo ka ni Fred. Ta isulaang ti amok ang makatulong kan ka. Sino, Fred, Lola? Nanang, anya kay kadi. Ibagamon ti agpaiso ka ni Dinding. Tatanakam na, anak ko. Kasapulam ni Fred ita. Iso nga ibagamon ti agpaiso. Pangaasim ko ma, Eva, anak ko. Bueno, gagayam. Di uliwayan na denggan, tituloy ti pakasaritaan, ana paulwan, tinay paidam, apam matag. Dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Ket ita, isagot mi kada kayo ti part 2 ti pakasaritaan, ana paulwan. Tinay paidam, apam matag. Dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Anak ko, tilmo mo ti pride mo. Kat umasinagkan ka ni Fred. Ni Fred ti makatulong iti ako ko. Sino, Fred, Lola? Nanang, anya kay kadiyang, Anak ko, ti tao. adamlakan ti anak mo. Ibagamon ti agpaisukan ko anak. Karbengan ni Dindin ang makita ken maam-amaw ti amana. Anya ti pagpagayo, Lola? Alan, Eva, ibagamon ti agpaiso iti anak mo. Kwa, anak ko. Jay, kwa. Anya ti kaya sawan ni Lola, nanang. Si bibiyag kadipay ti amak. Saan apod no anatay? Anak ko. Agsaukan Eva. Kayat mo ka day, tasya kon ti mangibaga iti agpaiso kon ni Dinding. Sige, nanang. Mala, panawan kayo pa'y. Ikan kayo iti gundaway yung agsarita.
Apay ngayon limod yun ti amin kanyak nanang. Tsaklaim pagkarop. Nigayam tata Fred ti ama. Pakawanan na ko maanak ko. Sabay ko nga maawatan nak. No apay anaaramid ko ti kasjay. No apay anagulbudak kan ka itinauntay apanawan. Imbagak matanti rason, anak ko. Di ka madanagan. Saan kayo akagura, nanay? Kaya't ko la kumama kasarita di ama. Mabalin ka di, nanang. Palubusam ti anak mo amakisinarak iti amana. Uwan nanang. Takasi tinakpunayo. Karbangan ni Dindin ti makakita. Kan makaamamo kan ni Fred nga amana. Agragot launay ti apo ko yung makaamamo iti amana nanang. Ay kauwan Kinagyaman na. Taim manlugot ka iti kayat ko ang mapasama ka na ko. Kumusta nga tamit tin ni Fred? Nabayagan asaan nga'y ibay dito'y balay. Diyak mo nanang. Sana ka interesado kan kuana. Awanan damag ko may papankan kuana. Nanang, di ka kadipay maturog. Sige, maturog kalatan anak ko. Diyak pa'y ngamin makaturog. Madlawan naliday kayo na. Pampanunutak lang amin ti kasasaad ta anak ko. Kat ulitak tagkid daw iti dispensar kan ka. Ngamin, bagikla ang ti pinanunot ko iti kalabas. Nagpaiturayak iti nakaro asakit tinakab ko iti amam. Nana. Diyak pinanunot ti pagragsakam anak ko. Amo kakailimod ti bara ti arakop kan pamatag ti amam. Iso nga ita. Itad kun ti pamalubos ko kada kayo iti amam. Nawaya kayo nga agpinatag iti tunggal maysa. Ipagpagapok iti nalaong sa panang ipatag ko kan kaanak ko. Agyaman na, Nana. Apayadyak na danon dagiti agina. Pilar. Napanda, ijay balay da Fred. Ha? Apaya napanda ijay. Himpod nun ni Eva ti amin iti anak na. Imbaga na dagpaysaw ka ni Dinday. Maipapan ka ni Fred. Anya, ay kit nasaya at ano kasta. Kunaklano ag nanayon nga ilimod ni Eva ti maipapan iti ama ti anak na. Nakapanunot mo't laeng. Iswaday jay. Kinuyog nandiay anak na anapan iti lugar da Fred. Nakaturog ka din ni Daddy, Mami? Wen, nakaturog day tiyan, anak ko. Ni, adda tao, Mami. O sige, anak. Pakilukat man ti Rita. Wan, Mami. Mabitlaan. Naimbag nga oras mo, balasang ko. Dito'y ka diti balay da, Fred, Amis? Ha? Wan, Nana. Apay ka di? Anyat masapul yung ka ni Daddy? No kasta. Anak na ka ni Fred, balasang ko? Wan, Nana. Adala ko man napatag nga ibagami iti amam. Adda ka di? Sige, Nana. Sumrag kayo. Umay kayo. Anyat masapul yun. Saan kami nga imay, tapno mangriribok. Kaya't ko lang nga ipakita kini Fred ti anak ko. Takayat ti anak ko amaam mo ti amana. Sumrag kayo. Agyaman na kabsat. Naimbag nga oras yun, Nana. Agmanuak. Ha? Ala, sumrag talatan anak ko. Makaamuditan. At datamutla dito yan. Isa sumraktan. Adda sa nga ilim, Fred. Asino? Helen.
Fred, apay akas tamat ng tilangam. Eva, Wen, siyak nga rod. Kadwak ti anak ta. Tatang, kumusta kayon? anak ko. Ang yaman na. Taimay kayo. Tatang, kaya't kayo ama arakop. Anak ko. Nabayag mo tayo na kaya't kaamara ko. Ipatpatag kaunay. Kailiw kaunay. Eva, kitaan niyo ti oras. Tama nga no awan pagluganan yung agawin. Sorry. Nudya ako nagpakpakita kin ka iti kalabas. Ipatbatag ka man, tatang. Nagimnas gaya marik na ti bara ti arakop ti may nga ama. Nakaragragsakak. Komplikasyon ti sakit ni Fred, Eva. Oh, nakakaasim at gaya man ti sasaadan na ita. Wen, kat iso ti paggasgastusan nita. No adala ko mamabalin ko. Tumulong akmat para itipan na kapaagas na. Awanan kami mat ngamin. Saan miya kasapulan ti tulong niyo? Nanang, kaya't na kayo kano makasarita ni tatang. Tapay pa laeng. Sana na masapol. Adula, amin. Agawid kayo kit din. Taamangan no awanan ti pagluganan nyo. Sige. Intang harod agpakadan iti amam anak ko. Uy, nanang. Bay ama ti anak mo laeng ti agpakada iti asawak, Eva. Di kan sumrek iti silid. Apay a pinag-aawid mo idan. Helen, pinaturog mo ko maidan dito'y balay. Iti anyaga po. Respeti ko mamot, Fred. Saan aga po tamasaksakit kan? Katilatan kayat mo ti mapatpatulog. Helen. Maipalagip man ng tinapalabas. Idi nakitak ti anak yu kan ni Eva. Maipalagip kanyak ti panang gulgulibyo kanyak. Napalabas inday jay. Saan na maulit Apolos? Wan, napalabasan. Ngam nagtali na ti sugat dito'y kaunggak. No amom na kuma, Fred. Pakawanan na kuma. Helen. Sana ka maumang agkid-kid daw iti pamakawan kun ka. Napakawan ka idin. Ngam idinakitak ti anak yo. Kasla rumusing man ng tigura iti barukong ko. Nasakit man ng tinakam ko. Husto na ita na panagsangsangit mo, anak ka. Rabi maturog ka kitday. Makonsensya akla kami nanang. Nujak ko maimpag-idam idit anak ko iti amana. Nakadanana ko maiti na paot. Maasya na kadagiti agama, nanang. Dindin anak. Pasensya ka pailaan, Juan. Di kan kabailan na pagadalin, anak ko. Awanan ti bail ko. Saan na dayta ti panunutin nyo, tatang? Tikit di pa nagpapigsayo ti panunutin nyo. Naragsak ka kadimot laang. Unay-unay, tatang. Siyak siguro ti karagsakan nga anak. Itagon daway. Patpatkan kayo unay-unay, tatang. Ni John niya. Hello? Hello, Dindin. Umay mo sa rungkaran ni Daddy. Kailiw na ka manan amakita. Mga nagungat ni Mami. Siyak di makaamo ka ni Mami. Basta umay ka ha.
ta iti sentro. Kabaalam ka ditag biyahe a siksika? Sige. Okay nga rod. Agpakada ka kaninanang mo ha. Daumay ka dito eh. Palubusan ka amang sarungkar iti amang tindin. Basta di ka mang namnama iti anyaman ang mapanawan na asanikwana. Tada kami iti anak ko ti agnumar kadagijay. Ha? Saan aday ta ti gagarak dito'y nana? No dikat ni tatang. Di ka naging didi. Amukmetkit di. Ati mapanawan na asanikwa ti al-almanan nyo nga agina. Ngam, awan mabingay mo. Tabasitan tinabati asanikwami. Tainlakla ko mi. Tapno adala ang pagpaagas na. Nana. Ita, tamabiitan na matay ti amam. Saka kundi sarong karkenkwana. Akon di asikaso. Amo yung amina na dandani pumusay. Iso akon di asikaso kayo. Tapno makabingay kayo ititawid. Ngam, pasensya kan kunakmanen. Taawan mabingay mo. May mayatan no ibagakitan. Tapno saan ka amang namnama. Di nagpulo simpati, impatig na kunay. Atita, nailot kong tisaka ma, tatang? Agyaman anak ko. Nagmayat ti kanta. Isu na lang. Ta saan na para kanyak na ita kanta. Ha? Ngamin. Sipod ubing ka. Awanak iti dinam. Saan ka nga inaywanan, anak ko? Saan nyo na panunutin dayta? Tinapatag, agkadwa tayo itan. Kaya't yun ti bumangon? Kayat ko ngam jakmet kabailan. Sige, tulungan kayo bumangon. Sige man nga rod, anak ko. Ngam, amangan numarigatan ka. Nadagsenak. Saan? Nalagaan kayo. Kasaan kayo matanalukmag? Sige man nga rod, tulungan nakman na bumangon, anak ko. Sige, kumpet kayo kanya ka. Ano nga aramidem? Din? Ha? Apaya pa kibibya nga mabangbangunan ti asawa? Agpatpatulong ak bumangon. Helen, kayat ko ti agtugaw. Hoy, din. Di ka kundilaing dito'y balay, ha? Inton kimaro ti sakit ti asawa. At damaitad mo ak kwarta a pagpaagas na, ha? Helen, di ka nagungit. Siyak mo tinagibaga abangunan na. Di ka kuti. Tama nga no kumaro ti sakit mo. Helen. Ala, pumanaw kan dito'y balay, sika din ha? Ket di kan agsubsubli iti uray ka anuman. Nawatam! Bueno, gagayam, di liwayan na denggan ti paggibusan, ti pakasaritaan, ana paulwan, ti naipaidang, apam matay. Dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway isagot mi kada kayo ti pagkibusan, ti pakasaritaan, ana paulwan. Ti naipaidang, apam matay. Dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Hoy, din. Di ka kundilaing dito'y balay, ha?
Inton kimaro ti sakit ti asawa. At damaitid mo ak kwarta a pagpaagas na? Ha? Helen, di ka nagungit. Siyak mo tinagibaga abangunan na. Di ka kuti. Tama nga no kumaro ti sakit mo. Helen, Biyag. Pumanaw kan Di dito'y balansi tao. ka din na. Kat di kan agsubsubli iti uray ka anuman. Naawatam! di mo kumabot pagsawan iti kasta ni Tinden. Helen, pag-aasim. Tadi mo ipaidam ti kuntaway mi. Tamariknak. Asaan akong nga agbaot dito'y lubong. Ala, di ka pa'y lamapmapan ijay, din. Tamangan maagwala di asawa ti amam. Kat anya pa'y taramidin na. Ngam, kaya't kumasikaswan ni tatang nanang. Wen, asikaswan to numaminsan. Saan pa'y lang nga ita? Takaguran na taninanam a Helen. Saan kumakayat ni tatang nga pumanawak? Ngam, kasta unay nga minapungto ti asawa na. Ala, respetuan talatan ti desisyon na anak ko. Narigat no tubngaran dati kayat na. Takababain mo't. Sabit tala ang iti pamilyada anak ko. Nanak, Isa palami isan tapay ti ulo na, Wen. uwan, nanak. Mami, diyo ko man paidaman ni Daddy. Nakapsutan. Iso nga itad yu ko maamin na kidawanan. Itad tayo ko matipagragsakan na iti maudi na gundaway. Hay! Saan man mo kasta ti ibagbagam dyan niya? Kasla ibagbagam amatayan iti mabiit ti amama. Di matimbaga ti doktor nga adantaning tibiyag ni Daddy, Mami. Saan? Palso day ta nga imbaga ti doktor. Apay, Diyos ti doktor na? Tapno ibagahan na ti kasta. Mami, Agimbag pa'y ti amam. Agbyag pa'y iti napaot. Nawatam? Fred, lumaban ka. ni Mami. Apa ingatan? Juliana, kumay ka dito. Darasam! Mami! Apa yan? Ni Dadim, sagaysan ti angas na. Fred, lumaban ka, pang-asim. Daddy! Patpating na kaunay! Lumaban ka Itarata ni Diyos hospital ti amam anak ko. Tulungan nak, umay ka. Mami! Saan ang nagangangis ni Daddy? Ha? Natayin ni Daddy! Diyos ko! Fred! Fred, saan ka ba yamatay pang-asim? Fred! Makipagladingit kami tinapasama ka ni Fred. Helen, Apay ngadta kayo. nadamag mi nga binti na pagtag ni Fred. Kayat ni Dindin nga umay lamayan ti ama na. Pumanaw kayo. Pang-asiyot na diyo ibabain ti pamilya mi. Ha? Saan nga amo dagiti kakabagyan ken kagayem mi ti maipapangkata kayo. Iso nga balit ka di. Pumanaw kayon! Nana, agpagpagkasyak. Kaya't ko abantayan ti bangkay ti amak. Di takpagpungtutan ditoy. Pumanaw kayon, kunak. Di kay mangibabain ditoy. Ala, pumanaw kayon! Mami, please. Saan kayo kumamadakastan? Aging kakadiita tanatayan ni Daddy. Ipaidam niyo pa'y laang ti gundaway ti kabsat ko kankwana. Awan bibiyang ko. Dagita nga agin na. Ti kalbaryo iti biyag ko. Awanan ti amam.
Sultiyo ko man dagdagan tila dingit iti kaungkak. Siya kumamot ti maawatam anak ko. Mami, ikanyo kumamot iti gundaway ni Dindin amang kita iti bangkay ni Daddy. Saanan? Mangipabain lang ang dagiti tao. Kasanon lumamuan dagiti tao nga dagayam kabit kan putot na itirwar ti amam. Asino ti may babain? O di tatayo matlaan? Iso pagawid mo dagita nga gina. Tsak kaya ta makita ti panagrup-rupa da ditoy. Respetuin da ko mamat ti bangkay ti amam. Sige, papanawag ida, Mami. Nga palubusan niyo kumani Dindin amang tanaw iti lungon. Uri apagbiit lang. Please, Mami. Sige. Ngam ni Dindin lang. Isulaing ti kayat ko amang tanaw iti bangkay ti amam. Tatang, apay nga pinanawan ta kami. Apay nga linibasan ta kami. Sorry, no di ka nasikasuan na yung pagtatang. Amo kakasapunam ti presensya. Ngaman yan, tanay ipahidam iti kundawoy kadata. Tatang, ipatpatig ka, unay. Uy, Dindin. Di mo't imbagak, adi mo ibalbalikas ti tatang. Sorry, sige, sana. Basta, di na kumapay papanawan dito eh. Agpagpagkayasiak na. Ala, agawa ang dita. Taado ti mang buy-buyakan ka dita nga agsangsangit. Owen, nana, pumanawag maglaing. Inton madamdama. Hiram sa Diyos, ikaw at ako. Mami, naitabunan ni Daddy. Owen, Junya, may kawak iti kawan nandito balay. Uwan nga rod, Mami. Nagsakit ti papanawan ti amak. Nga masapul nga aklunan tayo dayta. Ta talaga siguro nga agpatinggalaan nga ichay ti biyag na. Awanan ti kadkadwata dito'y balay, Junya, anak. Ha? Adda tao, Mami. Asino nga ta dayta? Sige. Siya kung timang kita. Amangan numay sa dayta kadagiti amikak. Ha? Sika? Naimbag nga oras mo, Elaine. Apay nga da ka dito'y. Anyat gagaram. Ay, umaya kag pasyar. Saan arumbang ti kaadam dito'y Nana Elsing? Apay aparisan na, Elaine. Dakos ka din o sarong karak ti apo ko. Kwa? Kumustan ti apo ko, Elaine? Pangasim. Di mon riribukan ti pamilyami. Sa anak nga'y mahitap no mangriribok. Kaya't ko lang makita ti apo ko. Pastrikan na ko ma. Kaya't ko makasarita ni Junya. Pangaasim, di ka matanagan. Diyakalaan ti apo ko. Kaya't ko lang mamuan na matikin na puno. Sige. Umunig ka. Mami, anya ti kaya't asawan da ito'y? Asino ni Lola Elsing itibiyag ko? Kwa, anak ko. Ay, kastoy nay, balasang ko. Gayam na dinanang mo ni Helen.
Saan mo apuno nga ina ni Helen? Nadayan ti puno nga inam. Anya, pasensya kan, no itala nagparangakan ka. Ngamin, tunggal ganda ta kinitag pakita. Labdanak ni Helen. Di na kaya't makita nak. Natay, tinam. Iso nga impaampun ka ni Helen. Agayam na di inam. No kasta, ampun daklaan, mami. Wen, ano? Pakawanan no inlimod ko ti kinapod no. Pagkawanan nakmat, no impaampun na kay day. Kapoy ti kinarigat ti panagbiag. Ado kayo nga agkakapsat. Iso napilitan kami anang ipaampun ka. Kat ti may sapay a rason, iso nga'y mayak. Kaya't ko makitam ni Lolo, iti maudi agundaway. Apay, alyat na pasamak iti Lolo na. Natayan ti asawak, Helen. Anya, kaya't ko ti umay di masakit. Taday ti kanayon na nga ibaga kanyak. Ngamjak na tong palday takid daw na. Isama kon konsensyak. Palubusan dak ka di amang kita iti bangkay ni Lolok, mami. Kwa, anak. Kaya't ko makita ti pudno a pamilyak, mami. Iso ang maawatan dak ko, ma. Sige. Diyak kaya talabdan ti kayat mo. Iso palubusan ka, Julia. Agyamanak, mami. Tuan nga aldaw ti kawan ti anak ko dito'y balay. Agawid to kanon. Ento narpasan ti tabon. Abay kastoy ti riknak. Kaslag kapsutak ama kalagip. Kinitintin aputot day ti Fred. Abay kaslamasya nakmaten ken kuana. Ita, tanaamuanan ni Junya ti maipapan itigin at tao na. Kaya't ko ang makasaritan ni Tintin. Ha? Nana Helen? Naimbag nga oras mo, Tintin balasang ko. Mabalin ka dito, May. Wena? Sumrek kayo, Nana. Agyamanak. Agtugaw kayo kumanana. Agyamanak manan. Dindin. Nakaumaya. Takayat ko ti agkid daw iti pamakawan kada kayo itinam. Ha? Pakawan endak ko ma. No impaidam ko ti gundaway yung nga agdeden na. Iti day ti amam. Ha? Naamiris ko abid to tinaramit ko palasang ko. Iso pakawan endak ko ma. Katsapay la kumatay kan nakpahi iti gundaway ko. Amang sulnit iti nagkurangak kada kayo. Nang runakan ka balasang ko. Nana Helen? Nagbalinag ama naging pupukod. Diyak pinanunod ti biyang mo kas anak tay di Fred. Pinukaw ko ti karbengam kas anak na. Ba nagapagbababawi ako na ipalasang ko. Iso apakawan na ko ba? Awanan kanya tay jay, Nana Helen. Di kay madanagan. Saan ko nga ugali ti agimulay ti sakit tinakam. Inaklon milagtan iti inak ti amin. Kat, kaasi na. Nakailiwliwag kami matan. Agyamanak.
Talaga pinadakkel na ka na saya at tinam. Tanakasing singpit ka, balasang ko. Hello, Junyanak. Kumusta ka ditan? Kaano ti panaghawid mo? Ituyak pala ang mami. Iliwag pa dagiti kakapsat ko ditoy. Ha? Agpasyar kami kanupay, mami. Yawag kong tulat na no kaano ti awit ko, ha? Okay nga ro, anak ko. O, sige. Bye. Aw-awat aglatan ti anak ko. Takarbengan na ti mangkadwa iti pudpud no a pamilyana. Makonsensya akmanen. Tunggal malagip ko ni Tintin. Italaeng amaamiris ko ti bitot ko. Nanang, imawag mo't ni Nana Helen. Hindi. Apay ka no. Agay ayab mo't nang, mapantayo ka no'y balayda. Anya ka diti okasyon. Diya ka mo, Nanang. Di na mo timbaga, basta mapantayo ka no. Apay nga ta. Anya nga ta ti ibaga na kadata. Pinayaban kayo. Tada kayat ko nga ibaga kada kayo. Dindin. Eva. Anya ka di dayta, Helen. Dakkel ti karbengan ni Dindin iti sanikwa anak panawan day di asawa. Iswa. Duadan tuamang tawid iti dayta. Duada ken ni Junya. Ited ko ti karbengam kasanak, Dindin. Katulitek ti agkidaw iti pamakawan kada kayo. Agyamanak, Helen. Patsi ka naragsak day di Fred iti kastoy nga aramiday. Dahil paidam ko iti tigunda away day ti anak mo. Eva. Iso pakawanan na ko. Siyak ti rumbang agkid daw iti pamakawan, Helen. Ngamin, dimtang kami ariribok iti biyagyo. Iti pamilyayo. Ngam mo ti Diyos. Tsaka mo ti kaadat pamilya da iti Fred. Idinagayan ayat kami. Ala, libatan tayong tinapalabas. Tanya ngay, tao tayo laang nga agbitot. Agpipinakawan tayon, Eva. Tadi tayang mutibiyag. Kala at adumteng ni patay kada tayo. Iso akabayata na si bibiyag tayo pa'y. Agpipinatag tayo. Uwan, Helen. Kat naragsakak. Tanaurnusan ti amin, itinagbabaitan tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.